Birhen pepanuanan ning Ginu. Grasya mamagus king gamat mu. Mal a Reyna ning banua't yatu, pemalen keka manigapu king Niño Jesus a anak mu. Bendisyun ibie karing tau. King panaun ning kasakitan, balen mi ika ing santu na. Kasnawan ya ing kekang daralan, sala at grasya ne bang naningan. Ika ing tula at ligaya, ding angga magpayambun keka. Atulunan mi Apung grasya, king anak mu lapit mu ke sana. Iduang mu ing pakalulu at kalam na, king bale yang manyad saup keka. Mamilatan ka kekeng Indu, aklis mi king Dios i Daun. Patulunan mi Apung grasya, king anak mu lapit mu ke sana. Iduang mu ing pakalulu at kalam na, king bale yang manyad saup keka. Mamilatan ka kekeng Indu, aklis mi king Dios i Daun. Indu ning Divina Grasya, e mu isauput kekami. Bie mu saup mu kekami. Balayan malugud kang Maria, balayan a malugud king Dios, lalawigan Kapampangan, balayan a pinili ning Dios, ngeni keti pakatipun, pupuri, pasalamat, sasamba. Maria, nganap ing dinalit, ing pusu ku pupurian ne ing Ginu ku, magsaya ya ing kaladua ku, uli ning Dios a kakung Talapagligtas. Ing Ginung Dios e na ku kelingwan, aku ing malugan nang alipan. Balayan malugud pasalamat sasamba. O Ginu, balayan mu man ing Apu, kapayapan kekami pagkalub na, pamisagsagan kekang uluan, kapayapan king panaun mi miral na. O Maria, o kekaming Indu, king Dios panalangin mu kami. Balayan malugud kang Maria, balayan a malugud king Dios, lalawigan Kapampangan, balayan a pinili ning Dios, ngeni keti kang Maria, balayan a malugud king Dios, lalawigan Kapampangan, balayan a pinili ning Dios, ngeni keti pakatipun, pupuri, pasalamat, sasamba. Maria, nganap ing dinalit, ing pusu ku pupurian ne ing Ginu ku, magsaya ya ing kaladua ku, uli ning Dios a kakung Talapagligtas. Ing Ginung Dios e na ku kelingwan, aku ing malugan nang alipan. Balayan malugud kang Maria, balayan a malugud king Dios, lalawigan Kapampangan, balayan a pinili ning Dios, ngeni keti pakatipun, pupuri, pasalamat, sasamba. O Ginu, balayan mu manigapu, kapayapan kekami pakalub na, pamisagsagan kekang uluan, kapayapan king panaun mi miral na. O Maria, o kekaming Indu, king Dios panalangin mu kami. Balayan malugud kang Maria, balayan a malugud king Dios, lalawigan Kapampangan, balayan a pinili ning Dios, ngeni keti pakatipun, pupuri, pasalamat, sasamba. Ngeni keti pakatipun, pupuri, pasalamat, sasamba. Birhen pepanuanan ning Ginu, grasya mamagus king gamat mu. Mal a Reyna ning banua't yatu, pemalen keka manigapu king Niño Jesus, anak mu. Bendisyun ibie karing tau. King panaun ning kasakitan, bale mi ika ing santu na. Kasngawan ya ing kekang daralan, sala at grasya grasya. King Anak mu, lapit mu ke sana. Iduang mu ing pakalulu at kalam na. King bale yang maniat saup keka, mamilatan ka kekeng Indu. Aklis mi king Dios i Daun. Patulunan mi ngakung grasya. King Anak mu, lapit mu ke sana. Iduang mu ing pakalulu at kalam na. King bale yang maniat saup keka, mamilatan ka kekeng Indu. Aklis mi king Dios i Daun. Indu ning Divina Grasya, e mu isaup kekami. E mu isaup kekami. Balayan malugud kang Maria, balayan a malugud king Dios, lalawigan Kapampangan, balayan a pinili ning Dios, ngeni keti pakatipun, pupuri, pasalamat, sasamba. Maria, nganap ing dinalit, ing pusu ku pupurian ne ing Ginu ku, magsaya ya ing kaladua ku. Dios, talapangabus ning meto katawan. Dela mi ing kaligtasan at tula king bale da ri Elizabeth. Kapamilatan ning pamandalo ning Nuan a Birhen Maria, ing kaban ing bayung tipan. Anyaran mi king kapamintuan king Banal a Espiritu. Ikami mu naman sana, adala mi ya i Kristo karing aliwa, ampong ipasyag ing kekang kayupayan. Kapamilatan ning kapurian da ring labi mi at ing kabanalan ning kekaming bie. Iti ngan aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, at mabibie, magari kambe mu, at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, manggaman king alang angga. Amen. Ing Ginu manatili ya kekatamu ngan. Ngeni at kapilan pa man. Amen. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Ginayak ya i Maria at mamalaba yang minta king metung a bale king kabundukan na ning Judea. Minta ya king bale nang Zacarias at dininan ning mayap a oras i Elizabeth. Inyang dimdam nang Elizabeth ing pamagmananu nang Maria, ginalu ya ing anak king atian na, at i Elizabeth kitmuan king Banal Espiritu. Migsalita yang maskan, ngana, "Mapalad ka karing sablang babai, at mapalad ya ing anak a mibait keka. Makananu kung pengaintuliran ing dalawan na ku ning ima nang kanakung Ginu? Uling kabud dimdam ku ing kekang pamagmananu, ginalu ya ing anak king atian ku king tula. Mapalad ka, uling paniwalan mu king ing balita na keka ning Ginu mipaltutu." Nganang Maria, "Ing pusu ku pupurian ne ing Ginu, magsaya ya ing kaladua ku, uling ing Dios a kakung Talapagligtas, uling e na ku kelinguan, akung maluka nang talasuyu. Manibat ngeni, ausan da kung mapalad ding sablang tau, uli ning maragul a bage a depat na kaku ing mayupayang Dios. Banal ing lagyu na, lulunusan la ding atitakut keya karing sablang mituki-tuking lahi. Inasyat ne ing mayupayang anak nang takde, at simbulat na la ding mangatas a lub kekang kapalaluan ning karelang nasa. Bigsak na la ding ari ibat karing karelang trono, at ding atyu king kababan ilang tinas na. Pekabsian na la ding danupan karing mayap a bage, at pepalukluan na lang alang daralan ding makandu. Tiparan na ing pangaku na karing makatua tamu, at dinatang ya ban saupan ing Israel a talasuyu na. Pepakitan na ning lulus i Abraham at ding sablang lahi na king kapilan pa man. At inabayan neng Maria i Elizabeth kilub ning atlung bulan. Kaybat na nita, minuli ne. Ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Ngeni pu, ausan ke i Sister Jane Ong ban ibie pu ing amanu ning pamon at kapasalamatan. Mayap a bengi pu kekayu ngan. King kapamilatan na pu ning mabilug a memorya ning Barangay Santo Rosario at ning pung Pastoral Council, malugud mi pung ipayabut ing maragul ming kapasalamatan king kilub ning aduang Domingung pamandalo at pamanatili na pu ning kekatamung paintungulan a Apung Gracia. Dakal mu naman pung salamat kareng manimuna king balayan nang Apung Gracia, kareng youth. Dakal a salamat kekayu king iti e ya birung tantung sakripisyu, ne? Ing kekayung bibie para agampanan yu ing krusada na ning balayan nang Apung Gracia. At ikami pung Pastoral Council, maswelu kami at dinalu ya i Apung Gracia, bistat man e mi naman binang pagkalungkutan. Uling balu mi, mibalik ya at magbisita yang pasibayu i Apung Gracia, at bang kanita, deng kekaming kabaryu, lalung-lalu na pu ring aldo-aldo magrosaryu, deng kekaming pengari, na bibie deng oras da balang alas 5, bistat man agyang ala i Apung Gracia, diretsu lang magrosaryu aldo-aldo. So, kekayu pu ma, dakal a dakal a salamat, at karetang sablang manalangin. At sana pu, palablaban tamu ing kekatamung bie kasalpantayanan. Uling kasalukuyan, agyang pung ababalitanan tamu ing COVID, balakone. Pero e tamu pu sana lubus magtiwala keng virus a ini, uling atin na naman pung paratang. So, pasikanan tamu pu ing kekatamung pamanalangin. E tamu pu susuku, uling balu ku pu, ing egana-ganang kapagsubukan a daranasan tamu ngeni, ing pung kekatamung sandata, aliwa mu pu, nung aliwa pu ing panalangin. At siyempre pu, ing Ginu e na katamu paburen, uling balu na nung nanu pu ing kekatamung keng pusu tamu, kaisipan, nung makananu tamung pupuri at babie lubus a kapurian para kaya. So, pasibayu pu, dakal pung dakal a salamat kekayu. Sana ipapanalangin tamu pu. Dakal pung dakal a salamat. Ngeni pu, talakad tamu, anting metung a balayan, gambanan tayu pu ngeni ing tradisyun a pamon king Nuan Birhen Maria. Birheng pepanuan na ning Ginu. Grasya mamagus king gamat mu. Mal a Reyna ning banua't yatu, pemalen keka manigapu. King Niño Jesus a anak mu, bendisyun ibie karing tau. King panaun ning kasakitan, bale mi ika ing santungan. Kasngawan ya ing kekang daralan, sala at grasya ne bang naningan. Ika ing tula at ligaya, ding angga magpayambang keka. Patulunan ning Apung grasya, king anak mu labit mu ke sana. Idua mu ing pakalulu at kalamnan, king bale yang manyad saup keka. Mangilatan ka keka. Birheng pepanuan na ning Ginu, grasya mamagus king gamat mu. Mal a Reyna ning banua't yatu, pemalen keka manigapu. King Niño Jesus a Anak mu, bendisyun ibie karing tau. King panaun ning kasakitan, balen mi ika ing santunan. Kasngawan ya ing kekang daralan, sala at grasya ne bang nalingan, ika ing tula at ligaya, ding angga magpayambun keka. Patulunan mi Apung grasya, king Anak mu lapit mu ke sana. Idwa mu ing pakalulu at kalam na, king bale yang manyad saup keka, mamilatan ka kekeng Indu, aklis mi king Dios i Daun. Patulunan mi Apung grasya, king Anak mu lapit mu ke sana. Idwa mu ing pakalulu at kalam na, king bale yang manyad saup keka, mamilatan ka kekeng Indu, aklis mi king Dios i Daun. Indu ning divina grasya, e mu isauput kekami. Bie mu saup mu kekami. King lingap mu panibala ming bie mi, king lingap mu maligayang San Jose. Namdam ka sa kekami at mamilatan, ban kamtan mi ing kapayapan. King Nazaret, kambe ning nuan a Birhen, king Nazaret, maligayang San Jose, Niño Jesus, yang sinese mu king mitmung lugud, tune ka pin talaingat ning sulud. King kasimplian kalulung karpintero, king kasimplian maligayang San Jose, obrang mayap ing depat mu, obrero ning Ginu, obra't panalangin dinabunbun. Maniwala ka king Dios at pangaku na, maniwala ka, maligayang San Jose, maestra ning panalangin, Dinamdam ke sa at tuki king aus ning Dios Ibpa. Maestro ning panalangin, pakiramdam ke sa at tuki king aus ning Dios Ibpa. Salawig nang Kapampangan, balayan a pinili ning Dios, ngeni keti pakatipun, pupuri, pasalamat, sasamba. Pupuri, pasalamat, sasamba. Sulu na ka ning matolenangan, ika ing bulaklak sari king lekuan, anya pin mu meto ke tawan, tururup king kekang kabanalan. O Indu ning Dios, malunus ka sa karening alipan mu. Patawad ka pu kekaming Indu, Virgen ning pakalulu. O Indu ning Dios, malunus ka sa karening alipan mu. Patawad ka pu kekaming Indu, Virgen ning pakalulu. Virgen ning pakalulu. Aldo-aldo kang Maria, kakale ke't malsinta, uling ya ing kekeng Indu, malugud kekeng tutu. King dalise pamamuri, king Reynang matas dili, ausan mi yang Virgen Indu, malugud kekeng tutu. King dalise pamamuri, king Reynang matas dili, ausan mi yang Virgen Indu, malugud kekeng tutu. Virgen pepanuanan ning Ginu, grasya mamagus king gamat mu. Mal a Reyna ning banua't yatu, e malen keka manigapu king Niño Jesus a anak mu. Bendisyun ibie karing tau. King panaun ning kasakitan, balen mi ika ing santunan. Kasngawan ya ing kekang daralan, sala at grasya ne bang nalingan. Ika ing tula at ligaya, ding angga magpayambun keka. Patulunan mi Apung grasya king anak mu, lapit mu ke sana. Iduang mu ing pakalulu at kalam na king bale yang manyad saup keka. Mangilatan ka kekeng Indu, aklis mi king Dios Idaup. Patulunan mi Apung grasya king anak mu, lapit mu ke sana. Iduang mu ing pakalulu at kalam na king bale yang manyad saup keka. Mangilatan ka kekeng Indu, aklis mi king Dios Idaup. Indu ning Divina Grasya, e mu isaup kekami. Bie mu saup mu kekami. King lingap mu panibala ming bie mi, king lingap mu maligayang San Jose, namdam ka sa kekami at mamilatan, ban kamtan mi ing kapayapan. King Nazaret, kambe ning nuan a Virgen, king Nazaret, maligayang San Jose, Niño Jesus, yang sinese mu king mitmung lugud, tune ka pin talaingat ning sulud. King kasimplian kalulung karpintero, king kasimplian maligayang San Jose, obrang mayap ing depat mu, obrero ning Ginu, obra't panalangin dinaun mu. Maniwala ka king Dios at pangaku na. Maniwala ka, maligayang San Jose, maestra ning panalangin, makiramdam ke sa at tuki king aus ning Dios Ibpa. Maestra ning panalangin, makiramdam ke sa at tuki king aus ning Dios Ibpa. Birheng pepanuanan ning Ginu. Grasya mamagus king gamat mu. Mal a Reyna ning banua't yatu, pemalen keka manigapu king Niño Jesus a anak mu. Bendisyun ibie karing tau. King panaun ning kasakitan, balen mi ika ing santu na. Kasngawan ya ing kekang daralan, sala at grasya ne bang nalingan, ika ing tula at ligaya, ding angga magpayampun keka. Grasya keni ning kekatamung bisitas. I Apung Grasya, antimong santungan ning kekatamung balen, dadalawan na katamu ban bendisyunan na katamu king keyang Anak, ing Ginu tamung Jesucristo. Talakad tamu pu ngeni at anting metung a balayan, ikanta taya ing Indung Alang Musi. Indung alang musi, king kekang aus, alap ning altar mu, nyo ke duklulu. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Panalangin mi ya bansa mi beitan, at ding sablang bansa, dian mung kapayapan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Manalangin tamu. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Ing Ginu manatili ya kekatamu ngan. Pamamasa king Mayap a Balita agpan kang San Juan. King katlung aldo, mikakasalan king Cana, Galilea. Atyu karin ing ima nang Jesus. Mekumbida ya naman i Jesus at ding alagad na. Megisan ing alak. Inya i Mariang ima nang Jesus sinabi na keya, "Kegisan na lang alak." Nganang mekibat Jesus, "Babai, paburen mu, ing oras ku e pa dinatang." Nganang sinabing ima na karetang ipus, "Daptan yu ing nanumang sabian na kekayu." Karin ating anam a tapayan. Ing barang metung kareti, mikakaraman yang 20 o 30 galun a danum. Makasadya la deting tapayan para king seremonya ning pamaglinis da ring Judio. Sinabi nang Jesus karing ipus, "Katmuan yu lang danum ding tapayan," at kitmuan da alang angga king labi. Kaybat na nita, nganang Jesus karela, "Ngeni sumalung kayu at idala yu king manibala kaniting kasalan." Inya dela la king manibala king kasalan, at tikman na ing danum a meging alak. E na balu ning manibala nung nukarin ibat itang alak a ita. Inaus ne ning manibala ing lalaking kinasal at sinabi na keya, "Kaugalian ing iyapang mu muna ing manyaman a alak, at nung dakal na la ainum ding bisita, kanita pa iyapag ing alak a maina. Oneng ika, tauli mung lege ing manyaman a alak." Iti milyari karing Cana Galilea. Iti ya ing mumunang milagru a depat nang Jesus. Karin na pepakit ing kayupayan na at iti meging dalan ne ning pamamahal keya at ding alagad na. Ing Mayap a Balita ning kekatamung kaligtasan. King lagyu na pu ning mabilug a parokya ning Indu ning Nuestra Señora de Gracia, kanaku ke pung intriga kekayu ing larawan nang Apung Gracia. Mananu sanang ing pamanatili na pu keni maging tanda ne ning lingap na kekatamu antimong anak na. Keya akit ta sana ing kapasnaun a kailangan tamu ngening kasalukuyan a panaun ning kasakitan. Ngeni naman pu, ausan ke i Sis Mary Ann Ubaldo, ing kasalukuyan a CPC Coordinator ning kekatamung bisitas para king pamananggap king balayan nang Apung Gracia. King lagyu na pu ning kekaming mabilug a balayan keting Sitio Aguso, kanaku ke pung tatanggapan ing larawan nang Apung Gracia, mananu na sanang ing pamanyatang na maging dalan bang mas lumablab ing kekaming kasalpantayanan at kapanayan king keyang Anak, ing Ginu tamung Jesucristo. King lagyu ning Ibpa, ampon ning Anak, ampon ning Banal a Espiritu. Amen. Misulat ya iting dalit kang Apung Gracia, uli da ring aduang sangkan. Mumuna, balang mangadi o tutuklu ing novenaryo ampong kafiesta nang Apung Gracia, ala kaming gagamitan a dalit a makaparikil kaya. Gagamit kami mu karetang Marian songs a agyang nanung kafiesta na ning Birhen, malyari mu lang gamitan. Uli nita, king initiative na ning kekaming kura paroko, i Monsignor Jose Yu Lacap, penikuanan ming panigobrang lunto ya iting dalit. Bayu mi ya isulat iting dalit, memungutang kami karing aliwang tau ampong makatuang ating karanasan kang Apung Gracia. At kapamilatan da ring karelang karanasan, karin mi ya binase, karin mi ya asulat iting dalit. Sabi na pin JC nandin, bakanita apapalwal mi itang amanu king dalit. Mumuna, gewa mi pin tang men-interview ke pa. Kayari mi men-interview, diniretsu ke king pisamban. Karin midaun kami metung a panalangin. Mengadi kaming rosaryo, migdebosyon ke kang Apung Gracia. Kayari na ning pamanalangin mi, diniretsu kami king altar na ning pisamban. At karin mi ya pisabian ing dalit. Nung nanung buri ming damdaman, nanung buri ming pakit, ne? And balu mu, balu yu, masakit ye. Kasi, kukonsider mu reng miyayaliwang factors. Biblical, theological, ampong experiences. Kasi kailangan mung pakit karin na i Apung Gracia, ali ya Apung Ginu. I Apung Gracia, metung ya mung, o metung yang kayantabe tamu, bang mas lumalam ing kasalpantayanan tamu king Apung Ginu. Kumbaga, kailangan tayang pakit na tatayra na katamu king Apung Ginu, pero aliwa ya ing Apung Ginu. Nan, ing pawagan na ning kanta, ning dalit, sagli mu e, atin yang atlung buring sabian kekatamu ing dalit. Mumuna, i Apung Gracia anting patulunan na ning balen. Pangadwa, i Apung Gracia anting manayit kekatamu papunta king keyang Anak, i Jesucristong Ginu tamu. Pangatlu, i Apung Gracia king libutad da ring miyayaliwang karanasan da ring tau mabalakad. Atin tamung kanya-kanyang kwentu na kayabe taya i Apung Gracia. Anyang memakbung ing Bulkan Pinatubo, anyang martial law, anyang World War II, ampong aliwa pang karanasan king bie tamu na kayabe taya i Apung Gracia. At detang atlung areta, akit tamu king dalit a ini, na i Apung Gracia, kayabe taya, tatayra na katamu, ampong e na katamu pagpaburen, ilapit na katamu king keyang Anak. Mananu na sanang king kapamilatan na niting dalit kang Apung Gracia, lumablag pa ing debosyon tamu kaya, at lumalam ing kasalpantayanan tamu king Apung Ginu. Kapamilatan na sana niting dalit a ini, mas akit taya i Apung Gracia antimong kayabe tamu king bie, ampong lalapit na katamu king Apung Ginu. E tamu sana kakalingwan, i Apung Gracia, kayabe taya king balang sitwasyun a darananan tamu. Virgen pepanua na ning Ginu, grasya mamagus king gamat mu. Mal a Reyna ning banua't yatu, e malen keka manigapu. King Niño Jesus, anak mu, bendisyun ibie karing tau. King panaun ning kasakitan, balen mi ika ing santunan. Kasngawan ya ing kekang daralan, sala't grasya ne bang naningan, ika ing tula at ligaya, ding angga magpayampun keka. Patulunan mi Apung Grasya, king anak mu lapit mu ke sana. Iduang mu ing pakalulu't kalam na, king balayan at saup keka, mangilatan ka kekeng Indu, aklis mi king Dios i Daun. Patulunan ning Apung Grasya, king anak mu lapit mu ke sana. Idwa mu ing pakalulu't kalam na, king balayang mani at saup keka, mamilatan ka kekeng Indu, aklis mi